ko zakatise twiyongesha iminota 3 nitumara dutanga umwanya kandi 3 nigera leve 3 turakata turangasha nimba zakunze rehema kwako Mungu naiombe ya nchi yangu, rehema kwako Mungu naiombe nchi yangu, rehema kwake, rehema kwako amina, naiombe ya nchi yangu, nchi yangu Sali meride. Hari imbaraga zikomeye. Mungu wangu. Hari imbaraga z'Imana. Hari imbaraga z'imirimo yawe. Hari imbaraga zo guhumuriza imitima. Hari imbaraga Sankali meride. Kilele meride la valide. Abandi babuka mu kureka ngabo mi.
Hallelujah. Yes. Yes. Mungu mwenye kweli. Yes. Na kuamini sana maneno yako. Maneno yako yote. Maneno yako. Maneno yako yote. Maneno yako yote. Maneno yako yote. Maneno yako yote. Nitakati shida. Nitakati shida. Zaidi ya nitakusai. Nategemea Bwana. Nategemea Bwana. Ai, nategemea Bwana. Nategemea. Hallelujah. Ai, nategemea Bwana we. Na katika uchungu ni iwe na weka roho yangu Baba, na weka roho yangu kulinda, na weka roho yangu yangu Baba we, uliyenifundisha uhitaji, naona tumaini, naona tumaini, amen. Ai, naona tumaini, haleluya, haleluya. Ai, ninavyoomba kweli, najua yaliyo mema kwangu, ai, yaliyo mema kwangu, haleluya, yaliyo mema kwangu, amen, amen. Ai, yaliyo mema kwangu, ya, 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 ya. Ai, katika shida kali, waweza, ai, wanichukua mimi, haleluya, haleluya. Na masumbuko wanichukua mimi, Mani he must go. Ai, wanichukua mimi, ai, wanichukua mimi, wino, ai, ninavyoomba kweli, najua yaliyo mema kwangu, ai, katika shida kali, waweza wanichukua mimi, amen, amen.
asifiwe sana. Turanezerewe. Sinzi ukuntu bibaye kabisa. Kweli. Munezero rimwe na rimwe umuntu uzuza umuntu atawiteguye. Ukamubona gusura dibuse. Kweli. Akumunezero ni gitangaza. Munezero wonyine gusa nuzu gukubita guca. Gahunda yose wari ufite niba wari wipanze kutishaganya ukishaganya giturumbuka. Abantu batamenya uko bibaye. Kumunezero ni gitangaza. Tugiye kuzinira Imana mu kanya gato. Kweli. Naho bimeze guca ariko kandi turanezerwa. Dawudi nasubira kuri senti habe ni utari kuri afishe. Muri mugukunda za afishe cyane. Habe nanjye singiye. Nuko. Genda ube nkusubira hariya. Nimbaro turavugana twenyine nta kibazo turaziranye. No turavugana. Yemeye nta kibazo. Sifa za Mungu. Haleluya. Hari kibaye. Oya. Tuzoza tubarekera tere kubera ko abantu. Murashaka kwifotoreza mu gitaramo. Oya. Tuzoza tuyibarekera twitaze twicarire. Tubareke ni mumara muje ku mafoto. Lelo kata. Reka tuzamura icyubahiro cy'Imana. Haleluya. Urekuri imyase uzukubita urekuri imyase. Sifa za Mungu. Haleluya. Kandi twi abantu mubanze mureke kwiruka. Timukaze mwiruka mutari ko mumenye iyo mwiruki. Cyane. Ariko kwiruka. Muramba barira cyane ndasa nubinjiriye. Murategera neza. Ndasa nubinjiye mu bintu byanyu. Ariko muramba barira. Ariko nimureke dutambe kubera kuko Imana iduhaye ikigo kiturerera abana. Kitworeka kuzamura icyubahiro cy'Imana. Amen, amen. Mumama maboko. Haleluya. Reka tureke kubarusha. Yego. Bavuze ngo tuzoza ducunga baririmba. Timwaye mu ruhamu hura n'abaririmbi. Abantu nibagira ngo babwire bamwe bama bagimishinga. No. Aha ni mwitorero ndawo iyo bagupanze emera uko bagupanze. Ni nyuma. Ego. Sawa. Ninavyoomba kweli najua wasikia. Yaliyo mema kwa. Dau. Twitonde. Uzuye bahano. Kameramene mutange inzira gucaho. Asareba hano. Omba kweli we. Najua wasikia. Yaliyo mema kwangu. Yaliyo mema kwangu. Yaliyo mema kwangu we. Ai yaliyo mema kwangu. Yaliyo mema kwangu. Katika shida kali. Katika shida kali. Waweza wanichukua mimi wanichukua